Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfiup timersortarfiani unammiuaarnerit ingerlanneqarput. Kalaallillu angusarissaaqaat. Suli ajorsinngilanga. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Illimmi? Suli ajorsinngilanga. Nerrivimmi arsaararluni unammiuaarnerit marlunngormat aallarnerneqarput. Aqagulu pissartanngorniutivinnerit ingerlanneqassapput. Kalaallillu angusarissaaqaat. Kalaallit pisarnermiittut piareersarluarsimallutik aasiit takkupput. Kalaallit ataaserluunniit, suliluunniit, ataasiarluni ajorsanngilaq aamma. Ingerlalluartorujussuuvugut. Arctic Winter Games aallartinngilaattaanni kalaallit nerrivimmi arsaararnermi peqataatitassaat Sisimiuni sungiusarneqarput. Sisimiuni savakinna sinnilaarlugu sungiusarnerminni sungiusartilluarneqarput aammalu tamaasa ajoqutereerisinnaasaat suliarisimavugut. Aamma takusinnaavarput qanoq massakkut ingerlalluartigisut. Angusarissaartullu uterfigeqqeriarutsigit. Illit aamma nuannaarpit ajugaagassi? Ja. Nuannaarpunga. Allatigulli aamma kalaallit angusarissaarput. Nerrivimmi arsaararluni unammiuaarnerni kammalaataalluarsimanini aamma pissuserissaarluarsimanini pillugu Melissa Larsen immikkut saqqarmiunnatsinneqarpoq. Fair play. Ullormut pissuserinnerpaaq, pissarsiarisartagaq. Qanoq misiginarpa taama ittumik tunineqarluni? Nuannerpoq. Takutilaarsinnaaviuk? Ai. Kusanaq. Unamminerillu amerlasuut ingerlanneqareerput. Ippassaq ataasiakkaarnera singlet ingerlappagut, ippassaq unamminera 70 ingerlappagut. Ullumikkut marlukkaarnerat ingerlatissavagut, ullumikkut, unamminerat 68 ingerlattussaavagut. Sungiusaasullu Niels Nielsenip massakkumut kalaallit angusaat tulluusimaarutigai. Ajunngitsupilorujussuupput, suli ajorsartoqanngilagut, assullu taanna tulluusimaarutigaarput.